d'une petite pédale d'overdrive qui s'appelle la Custom Screamer, qui est distribuée par Techniguitar, donc qu'on voit ici. Techniguitar, donc, qui est un site de DIY, donc de Do It Yourself, c'est des pédales à monter soi-même. Mais pas de souci, si vous n'êtes pas un as du bricolage, ils peuvent aussi vous livrer la pédale tout assemblée. Donc la gamme de prix, elle varie entre 40, vraiment tout est à faire soi-même, jusqu'à une soixantaine d'euros, c'est-à-dire que là on vous livre la plaque à souder, tous les composants à souder, mais un boîtier percé et un petit autocollant à coller dessus pour la déco. Voilà. Alors moi perso j'ai pris sans l'autocollant puisque j'ai voulu faire ma déco moi-même, donc vous voyez ici. Voilà. Donc cette pédale c'est une Tube Screamer Like. Donc elle est livrée avec l'option soit TS808 soit TS9, à vous de choisir après en fonction des composants, il y a deux résistances qui changent, c'est tout. Donc elle est composée, bon, alors c'est assez simple, hein, c'est un overdrive classique. Donc un bouton drive pour contrôler le drive, un bouton de tone pour la tonalité, un bouton de level pour le niveau, un bouton fat qui donne un petit peu plus de corps dans les basses, et un petit bouton clip qui, quand vous mettez la disto assez fort, va un petit peu enrichir le son, faire un son pas moins gras, mais disons moi je trouve qu'il sonne beaucoup mieux. Alors c'est vrai qu'au début on ne se rend pas bien compte de l'importance de ce bouton, mais à l'utilisation c'est vraiment un réel avantage au niveau du son. Et effectivement, un bouton d'enclenchement, sachant que c'est une pédale True Bypass. Voilà. Donc pour ce qui est de l'enregistrement, pour préciser pour ceux que ça intéresse, donc moi j'enregistre sur le canal clair de mon Line 6 Spider 30 qui n'est pas non plus terrible, mais bon au niveau du canal clean ça suffit largement. Le son est repiqué par un micro Shure SM57, envoyé sur une carte son Steinberg UR22 et renvoyé dans Reaper pour doubler la vidéo, pour avoir un son qui n'est pas pourri vu que je filme depuis mon téléphone. Voilà, bon ben trêve de bavardage et maintenant place au son.